Chào mọi người nha, hôm nay mình đi trồng đậu đen á. Bây giờ trồng cái đám này là đông người rồi. Bắt đầu mọi người ở làng càng đến càng nhiều này. Đấy, thấy chưa, các bạn thấy chưa? Giờ trồng sắp xong rồi, còn chục người nữa, đến nữa, chắc là về đến này rồi. Krơi lĕ sat đôč. Bơ đi đom noi yơh đŏ. Đi čang klông yơh đŏ. Mơi čang kơ rai kơ. Thằng virus, thằng virus, blan djai nuih. Hŏ lĕ. Hrơi anai, hrơi pơmlŏk. Pơmlŏk. Ngă tơ̆ng. Ngă wa, brơi kâo brơi kơ jet anai. Lĕ mama kâo brơi brơi mơ̆ng anai jani. Bye.